Biyag ti tao. Hello, at di man ti pagayam yung mangkabkablao kada kayo. Iti naragsak nga oras yung amin nga awan labas. Thank you. Iti kanayo na kadayo amang suporta kan mang buybuya kung nagdengdengeg iti amin nga uploads tayo. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Sakbay ti amin, kablawan tayo pa'y biit ni Vivian Voluntario, Noel Rey, Alcatlin Umayas, kani Martina de la Cruz. Hello kada kayo amin. Intay nga ro dendenggan ti episode 201, wano part 2. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Umay ka na. Itulog ka nga agawid. Dita, hoy! Dinak panawa na! Tatang! Bay-bayan ni Nana Madonna. Di may kaskaso. Intakid din. Uwan, tatang! Aglablabas ka na, Donna. Madiaya jay naramid ko. No dinak kumay nulbudan. Jak kumanapan ijay. Kini kami ti kwarta ti anak mo. 500 lang tinayawat hukun ko na. Gapo tatanggal mo kat nga amin ang masusuldo. Ulbod kakit di! Obligasyon ko dyan ako, Donna. Sa anak mo't nagkukurang ka nga. No pang panunutin, sobra-sobra ti sweldo para kadatado. Ngem no apay nga imutam ti anak ko. Sikati nakabasol. Iso nga ganos ka, noan niya dagita ramidakan ka. Amok dayta. Amok apapapasan nak. Ngem ibagakan ka. Di mo ko mairaman ti anak ko. Tawan basol na. Pangaasim, ingkakitaan ni Gretel. Apay, anya tinapasamakan ko na. Imawag kanyak idirabi. Imbaga na tinapasama kadakwada kini Donna. Kasta unay tisang sangit na. Inayayok kat ko na maturugan. Ngam itay ang sapang aging gaita. Diyak makuntak. Anya? Pangaasim, Greg. Ingkakitaan ti anak ta. Talaga madanagan akon. O sige, agandar tayo makititrabaho. Inak kita ni Gretel. Agyaman na, Greg. Sige nga, Robin. Agrubuat akon. Sige, bye. Diyos ko, tarabayong kumati anak ko. Pakawanan na, gapot na may ramraman pa yan ti anak ko. Siya pinagbasol. Saan arong bangag sa gabat ti anak ko, gapoy tinagbasolan. Anak, bumangon ka, tambangan ka, Wen. Ay, jakmut mapakadan, Greg. Di na kaya't ti bumangon. Ay, kanayon ngagsangait. Anak ko, sorry. No apay akas ti pagdaldala namin ita. Ipatpatag ka unay. Iso abantayan ka, Wen. Nakapsuta. Ala, bumangon ka nga ron tamangan ka, Wen. Kaya't mo tamapantag pa siya. Agor ka, nabara ka anak ko. Ay nahuwan, saan mo't nabara edi kalman ka it. O sige, ipan ka di ospital anak ko. Anya tinapasama kini Gretel, Greg. Tamtamingan pa lang ti doktor. Kaasim at ti anak ko. Di ka madanagan. Ada ka mga sikasukan ko na. Diyak baybayan ti anak ta. Agyaman ak, Greg. Ngam ikarigatak ti agawid. Barang palubusan dakdagi ti amo. Nadamag ko ang nagawid ka nun ni Sheena, kabit mo ah. Sumardang ka man. Maburburi-bura na kita. Iso adi mo sang kabalikas-tikasta. Ta saan ko akabit ni Sheena. Mayat-mat ti diskarte ti anak kayo. Nagkurri. Kat ita, one complete family kayon. Wow! Di nakpwersahan nga agaramid iti banag adi mo magustuhan. O di aramidam, anya ko may ta. Nakasalita ko ti anak ta. Na-stress ni Gretel gapo iti panang sungat nito anakan ko na iti pagadalan ta. Iso anapukaw na tiganas na amangan iti manunga altaw. Pasensya ka na iti asawa ka. Saan ko ang mapakawan ni Donna? Nadadakas ang mapasamak iti anak ko, Greg. Awan basol ni Gretel kankwana. Saan arumbang nga iramraman na agurahan? Ala, bayam,
Takasaritak naman ang asawak. Saanan? Amok apapapasan na. Gapo iti nagbasulan takan ko na. Ngam pinanunot na kumamat. Nga uray isukat at damat nagbasulan na ken ka. Anya dayta? Diyak kumakayat nga ibaga dayto eh. Tanagkariak kan ko na adyak ibagbagakan ka. Ngam aglablabasan ti asawam gapo itar aramitan na. Ha? Wan, maawata. Adda panggapuan ni Donna nga agsakit tinakam na kadata. Ngam diyak kayat ti inaramid na iti anak ta. Sheena. Sakbay ang nagkalay sa kayo. Amunan amay sa alupas. Gaputa imbaga ti doktor day takan kwanan. Anya? Naibagak day ta. Gaputa kaskan ka. At damot palimad na. Nabayag ka launay di ospital. Adun sa unay tinagsaritaan nyo ijay kabit mo. Talaga nga ano? Anyat nagsaritaan nyo? Masapol ka di pa ilang ibagakan ka ti amin. Awanan kayo kit di tibain. Lipliputan dakmanan! Maglablabas ka na. Anusak dagiti inararamid mo kanyak. Gapot na nakabaso lakat nga rod. Ngam di ka kumaglablabas. Ketsi ka. Apay, ti kunamjak ammo ti amin. Ha? Awan ti palimad asaan amay butaktak, Donna. Greg. Nagulbod ka kanyak. Inlimad mo ti kinapudno asaan ka ama ka anak. Inalilaw na. Nasdaw ka, tanaamwak ti palimad mo. Ti awanan ba ina Sheena? Amok! Iso din ang ibagay ti dayta. Wen! Panawin mo't siguron. Tapno maamwak ti palimad mo. Laglagi pa. Sakbay anag din nata. Inawat ko ti kinataom. Nga ure adun alalaki ti naglabas iti biyag mo. Inawat kalata, gapo tayo ayatan ka. Greg. Iso adi mo mat siguro mapabasol ni Sheena no apay ana ibaga na ti palimad mo. Gapo tayo raman mo ni Gretel itiguram ka na kami. Kabailak nga awaten adi ka makaanak. Gapo ta saan mo anagayatan dayta. Ang nagilimad ka kanyak, Donna. Talaga plano nga agawin ta asawa kanya-kanya Sheena. Awan konsensyam. Kukam laang ti asawam doon. No saan aga po iti inaramid mo iti anak ko. Diyak kumamat ibutaktak ti palimad mo. Traitor ka kiti. Aga-agaw iti asawa. Awan inagaw ko kan ka. Wan, nagbasulak. Ngam aging galaang ijay. Nagbababoyak day jayan. Ti bunga ti basulyo ti agsagabay ti amin apan nusa. Gapoy ti naramid yo kanyak. Saan to ang mapasamak day ta doon? Gapo awan basul ti anak ko. Nanang, ibagam kan ni tata nga uray saanan nga umay dito'y balay. Diyak kayat adata ti rason nga agsinada kan ni Nana Donna. Saan anak? Rumbang laang asarungkaran na kati amam. Gapo pagrebangan na day takas amam. Uray kadag ito laang agundaway. Ngam, naimon ni Nana Donna. Sigurado nga agungat manan numaamon na tiyo umay ni tatang dito'y balay. Anak, bay ada kami iti amam, ti agsarita may papan iti day iti abanag. Sana bale, nuuman nugot ka iti pangandang ko. Mayadayutan kadakwada no bilang laang. Ha? Ada pang panunota kanak ko. Barang umanugot ka. Anya day tananang? Planok nga ilako to'y lote kan balay ta. Tao madayutan dito a lugar. Anya? Adan nakasagana agatangak a house and lot iti lugar a papananta. Kat agnegosyo ak ijay. Sige, da kayo ti makaamo, nanang. Talaga ka di asanan nga agbalot ti pangandang iyo. Anak ko. Nasaysaya atan ti kastoy, tatang. Umadayo kamin kininanang. Tapno saan kayon nga agapa ni Nana Donna. No siyak lang ti matulog. Diyak kahit apamanaw kayo. Di kay madanagan. At damot video call. Nalakan to ti panaginawag ta. Sa bagay, anak. Ala, ano usamuin?
Sapay lang ko ma, tamawawatan ti sitwasyon tayo. Wen tatang, maawata. Papa naman ando na. Awan bibiyang mo. Inaldaw mo rumor ka. Basta sumangpet ka manipod trabaho, rumor ka. Kalpasan na, marabyan ka nga gawid. Tila papanamon. Awan nga rod bibiyang mo. Di ta ka malangan. Talaga sa paling tagparparek na kanyak. Sa dino nga talaga ti papapanan ni Donna. Ken apay akilata nagbalik ti panakilangan na kanyak. Kaslasaanin nga asawa ti pangibilbilangan na kanyak Sa bali tagparparik na kanyak. Agsapa man gaya man. Awan ni Donna iti dami. Saan nga ta si magpati dirabi? Uno, nasa pabimbangon. Saan pa nakasilaw dito yung kusina? Awagak man lang ni Donna. Dahita, agre-ringan. Hello? Ay natin masapol mo iti asawa? Sino ka? Siyang ti asawa ni Donna. Sorry nga langan ha. Tadi na kan sangputan ti asawa. Anya, kasaritak ti asawak. Pangasim! Hello, Greg. Di mo nurayan ti panagawid ko. Tadi kan sangputan. Aglinipatan. Ta saan ka nga yayatan? Donna, anya ka din tayo nga aramidan. Saan ka nga rudan nga yayatan? Nagsinubyan kami ti sigo da nobyo. Nagkasarta. Ura na nagkasarta. Tadi ka nga ruda yayatanan. Nibil morte yayatak. Bye. Hello! Donna! Tagiti awan ang pain. Kumusta kayon, tatang? Kastoy, anak. May liliw-latakin ka. Mano atawan tinaglabas. Agam saan ka pala nagaw-awid dito tayo. Makumi-kumak ngamin iti panagadal ko, tatang. Ala, sasayatem nga ron ti agadal, Wen. Wen, tatang. Kat kumusta kayo matan ka ni Nana Donna ngay? Sininaan na ko ni Nana Madonna. Simurot iti sa bali lalaki anak ko. Anya? Isungag may sa akon ditoy. Nanang, apay nuurnusan yun ti amin kada kayo kan ni tatang. Ha? Ni, anya ka din day nga ibagbag manak ko. Wen, nanang. Total, nabayag mo't gaya man ang nagsinadak ni Nana Donna. Anak, saan ang mabalin? Ngamin, nagkasarda. Ha? Iso asaan ang mabalin ti pampanunod naman ako. Ay, sayang nga rod. Ano kasta, Nana? Amom, Vilmore. Nakaragragsakak no si Katikaduak. Uray siyak, Donna. Iso nga ipapas na ti agkuyog. Pasyaran tamin na kaya tapapanan. Ala, intang nga ro daglanguyan. O sige, agpapastang aglangoy dito bye-bye. Ag happy ta. Malmalmas nito na. Aglangoy ang masidag ito na. Ha? Nagdadakilatan mo yun. Dora! Sabi no tayo mo! Ang batadag ito sa kakit. Makakuti. Malmas ako na. Tulong! Tulong! Agasawa siguro na Nataytan na eh. Sige, pulis. Nataytan din ang tas. Ay, nataya ni Donna kanti kabit na. Nabuya mo iti be anak kao. Uwan tatang. Ay, na yan dayjay. Tanaggindan dalaki di mo anatayain. Uwan nga rada. Kaasi naman. Kablawan ka anak ko. Nakagraduar ka niti koleyo. Agyaman tatang. Saan ka ang nagliway ng suporta kanyak? Ure adayo kay tidan nami ka ni Nanang. Kasla kadwada ka kanayon. Ngamin, di nak binaybayan. Kaputo ipatpatag ko na anak ko. Ipatpatag ka matatang.
pinatgamtikid daw ni nanang asikat ti mangimar sa kanya. Unay ka to anak ko na ya. O, Sina, di ka matagtagaray ditan. Agsaw kami ta. Ik-ikan kayo nga rod itigon daway yung agsarita nga agama. Ala, inta agpicturean tatang, nanang, kamaudyanan na. Makapicture tayo na talo. Kompleto tayo iti may saladawan. Tatang, nanang, itataadan trabaho. Siyak mo't ti makaamamang suporta kada kayo. Kabalak pa iti agtrabaho anak ko, tanapigsa pa eh. Agtrabaho aginggat kabalak. Wan mat ngamin anak ko. Di na kami pakadanagan iti amam. Tanapigsa kami pailaan. Tatang, nanang, adaman damagag kada kayo. Anya da ita? Awan ka din riknayo iti tunggal maysa. Ha? Agpada kayon anawaya. Natayan day di nana dona. Saan mo't anak kinobnobyo ni nanang? Manipod impas nga inak. Iso nga amangan mo si kalat tatilab ni nanang, tatang. Anya? Oy Gretel saan man atila ibagbagam mo tanak ko. Talaga lang amin nga imbukbuk ko ti atensyon ko kan ka. Iso adya ako nakiasawa. Sika talaga. Amini. Ay, inak man lagluton. Tilang tumat ngamin ibagbagam anak ko. Anya ngay. Nagpasugnod sandya inam. Surutan niyo, tatang. Dakayat na lang ti maayayo day chay. Kat dakayat ti kayat na amang ayayo kan kuana. Anya? Sina, tulungan kan nga agluto. Ay, saanan? Agtugaw ka laangin ijay salas. Tasya akong ti makaamod iti kusina. Tulungan kan ko nakmat. Hindi ka mam ti imak, Greg. Apay no, pay suntan timpagati anak ta. Total, pudno mat anawayatan adwa. Ayaten ka, Sina. Ala, diyan ko nagpakipot may. Taadan edad na ngagpatpada. Isoawan man laangan. Agyaman ak, Sina. Diyan ilibak, Greg. Nabayagan nga da pa naggustukan ka. Ngamli na blabanak dayta. Tadakit nga rudan asawam. Iso nga itatagpadatan anaway ha. Gundaway kumatan ang mga klon kan ka. Diyak may ladawan ti kinaragsa ko, Sina. Kat tulagan tangan rudan ati pa nagkalaysata. Ang mga makaisang buta pa iti kabsat ni Sina. Anya, ay susika talaga. Ne. Adeta, nalaan kayo ni Tiladawan, tatang, nanang. Nagmeta kita ang tila nga yung agin inarakop. Di ka Sina. Ala, agin narakop kayo manan. Talaan kayo manan itiladawan. Anya? Awan perpekto a tao. Tunggal parswa adalat ta pagkapuyan na amang itundakan kwa na iti panagbasol. Nga masapul asulnitan tayo ti panagbidot tayo, babaan ti panagkidaw iti pamakawan, iti pada a tao, kan kang runaan ni Apo Diyos. Kat baliwan tayo ti madi nga aramid tayo. Bueno gagayem, di tan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Ti Tao. Musical scoring. Eli Palacio. Insurat ni Wendy LC. Isagsagot kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agiyaman kami. God bless kada kayo. Amin.